Furan hotá bout hoilam, ebar ekkán noiya hotá hoi. Jihad gora fore age ek tebilot boi, kul Rohingya ek Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mor Rohingya bái beradar ókkol, murubbidan ókkol, cobab ókkol, youth ókkol, bekkúnore salam ar dua. Irup Amerika asó, Saudi Arobor naingen mazé asó, Malaysia asó, Thailand asó, baárkul asó de hín bekkúnore mor torfóttu salam. Aijja ekkán onorálla ekkán hádiya buli hoilé farir. Aijja bái beradar ókkol, mor murubbi ókkol, mor maa baf ókkol, bái boin ókkol, añára duk faiyé de thaimot añáráre Bangladeci beci modot ókkol goijjíl. Beci hoilé beci modot ókkol goijjíl. Gattí gattí añáráre lori loi loi ai aiyóre añáráre boro boro lori loi loi aiyóre añárar maa boin ókkolore modot goijjíl. Aijja Bangladecor mazé faní uicce. Faní uicce de híyanolla buli añára kissú modot goillé faida óibo. Añára uggúa guruf banir, báiyain ókkole mocuwara gorí baade añára tiya foicá tura tuliyóre Bangladecóre modot gorí faille beci faida óibo, faida táikkum. Ar ere bútore hoó zadde añára video link saijjum. Video link or mazé Allar waste mana gora zadde Bangladecór nombor asé de ítara onora nogoilló. Onora meherbani gorí nogoilló, link saijjum añára. Toi incáallah Bangladecór activist fuain ókkol asé de, Bangali fuain loi añára contact goijjum, añára foicá tuli baade. Toi héndilla activist ókkolor áta, Bangalir áta odode, zora zora ze manúiccún goli aiba, tiya foicá modot goríba, hítarare añára zora zora hísab loi fari, di fari dilla gorí añára hamman goijjum, Allaye zodi gora faile. Allaye zodi gora faile, añára zodi Bangladecór mazé uttor mikká faní uicce de onora dehór, Bangladec addók dufi giyé goi uttor mikká. Te here zodi ere ei ibár mazé Bangladecór noiya government ó bodoille onora dehór, añára ibár mazé zodi añára here faní uicce de somot mazé añára zodi ere bái beradar ókkol, añára Rohingya koum bidecót así de híne, añára zodi bái, añára ín ó añárar maa boin, Bangladecór mazé duk fadde ín ó añárar maa boin. Añára duk faiyé de somot Rohingya buli hoi tará añárare át taniyóre doriyattú tani loiyé. Baade, ya añára tará duk fadde doriyat mazé buri zargói de doriya banai félla aga gorí. Faní ban uriyóre, añí lamba nohoiyum. Faní ban uriyóre doriya boni giyé goi, bahara boni giyé bekkúlla. Itarare añára tura modot gorí faille Rohingya maa boin ókkol, ze zera asó, onora gurufot, añára gurufot link saijjum, añárar boinain ó, añárar maa boin halain ókkol onora guli fariba. Toi onora añárar link or mazé goliyóre, kintu tiya foicá here añára endilla goijjum be, zindigi here Bangladecór activist ókkol asé, elomdar fuain ókkolore loiyóre añára ham ókkol goijjum, foicá ibá dola gorí baade añára zora zora tuáñrar guruf or mazé dali diyum, hodún uicce, hodún diyé, hodún faiyé, hodún cúndor gorí di faijjé de híyan tuáñrare odode video sáñte gora faiyum. Toi mor bái beradar ókkol, mor murubbidan ókkol, ar maiyafuain uddúa, añárar boinain ókkol, añárar halain ókkol, onora yó goli fariba, link saille, link or mazé goli aiba buli mui acá gorim. Bái beradar ókkol, añárattún important óiye beci. Beci beci zoruriyot. Hín ó añárar maa boin, Bangladeci maa boin ókkol duk fadde onora dehór. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.